Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubweretseraninso programu ija yomwe amayitcha Kulinji, yomwe imapangika pa Times 360. Nkhani ya magesitu yavuta. Takhalani pompo timvetsere programuyi. Tiye tivomereze kuti dzikoli laola. Oho, you mean economically or what? This country is rotten at different levels. All right. Economically, morally, structurally, Politically. Zinthu politically, zinthu zambirimbiri muno country, dziko lino inakhala computer. Madera onsewo aola. Yes. Oh. Inakhala computer, PK, tinakani kuti ifunika reset button. Malawi ndiyofunika reset. So mavuto amene akuchitika ku ESCOM, kuti mwasatire, muona kuti kumbuyoko ena anasakaza ESCOM yo. Ya, nkhani zimenezo tili For nazo. ESCOM to be where it is now, ena ankasewera njomba. They took advantage. They were stealing through ESCOM, and ESCOM has become what it is, paralyzed because of mismanagement. Chinali chimwepwevupwevu ichi chonga chomango. Yes. So are we surprised? Are we surprised kuti panopo tikukumana ndi zimenezi? We should not be surprised. Izi ndi zosatira za mbewu zoyipa zimene tinazala. But having said that, Ndiye mbewu zoyipa, zotsatira za mbewu zoyipa ndi zimene akuti pweteka nazo ifeno anthufe. Yes, wina amenera kuti akolole, anthu okolola yake ndife Amalawi. Ah, anthu wamba. Exactly, we must do this. So kumbali ine ineyo a ESCOM ndikwamvesa, chifukwa makina ena aso amene amafuna amachokera kunja. Panopo kwachagwa mphamvu, yeah. It means kunena kuti muchite mugule, mupange import zida zosiyanasiyana zogwirira ntchito zakunjako, you using dollars. It means kunena kuti kunoko ndikuti ngati mukugula zimene zonso pa mtengo wa madollars, kunoko you cannot trade at the same 1750. Chabwino. Ndizovuta. Tsopano makamaka muli mbali iti? Sindikukulondolani yayi. Aa, ine ndikuwuzani kuti mbali yanga ndiyonena kuti ndikuwamvesa a ESCOM kukwezaku, koma application yakeyo sindikugwirizana nayo. Yes. Oh, kuti Ndikuwamvesa mmene mukunenera kunena kuti yeah. in terms of business, kukwezako ayenera kuti it should make, Azikweza. It should make business sense. Koma iyi ndi service delivery imene apita kwa Malawi. Alipo Amalawi ena amene aphinjidwa kwambiri. Why can't you craft a means yonena kuti munthu amene alovutikisa kwambiri kuntandire, mwina 5%, musakwezere Mwina musakweza chimodzimodzi kumene. ndi company imene ikupanga 100 billion profits? No, it doesn't make any sense. Ndakumvani, ndakumvani. Program yake ndi imene iyi yakulinji.